chikon chikon nijini manthai soktai nijini je demand no twini ancholik dol tongo. Protekta rajyoni ancholik dolrokno je nijini manthai je nijini demand no twini borok political issues khlainai borok bwskango auglai tongmani. Obo hai jinis rok chini kendro sorkar tei kendro chini Modi ji ni netritwe je sorkar choliwi tongo, bini netritwe o protekta ongsoni bagwi protekta rajyoni je ancholik dol jara khai tongnai bibhinno issue no twinai, abo hai dolrokni je muchungwi tongmani, je demand tongmani, obo hai jinis rokno chini Modi ji jebabe solve khainani bagwi thangwi tongo, jebabe solve khai tongo, chwng abo hai rokno chwng jodi chinta bhabna khai nai kha hwnkhe, chini Tripura rajyo bo haino, jemon chwng jara ancholik khai tongnai rok, chini je chinta bhabna khai tongmani, abo je mane je uansuklai tongmani, je chwng demand khai tongmani chini Tripura ni je ancholik rok, abo bebakno Modi ji bai kok sakha hwnkhe se jotono demand pura wngwi thango hwnkha hwnkhe, chwng tamni bagwi no BJP no chajakya wngnai, BJP no tamni bagwi chaya wnglaijak? Mane ani bwkhaktwi ang suja kok sana thangmani kok bono BJP no tabuk chaya hwnlaio, BJP jara chini bukung bara, kungthai bara je BJP khai tongnai rokno bibhinno babe chwngno mane chaya phunuknani bagwi nai jara ancholik dol khainai rok chwngno bibhinno babe kullaio, kutuklaio chwng abo bibhinno social media ni madhyome chwng saimano nugo. Obo hai jagao chwng obono sanani muchungo chini joto manthai soktai, chini je uansuklai tongmani, obo hai jinis rok BJP ni netritwo, top level ni netritwo Modi ji bai malai kha hwnkhe joto solve wngwi tongo hwnkha hwnkhe tamni bagwi le BJP no jolina klaiba? Chwng je BJP khai tongwi nai, chwng BJP khai tongwi nai, Tiprasani kunu jaga hamya wngthung, nijini elakani kunu jaga hamya wngthung, ar tabuk sak jora chini Tripura rajyo 7 bosor sorkar choliwi tongo, tabuk sak jora chini BJP ni bwkhak twi khlainai chini bukung barani bisingo chwng saboni bo ongsoni bagwi samung hamya khaikha, abo kintu kebo proof rwi maya. BJP jotono twinai sabka sath, sabka bikas, sabka prayas ni madhyome jotono kwbagwi himnani bagwi chesta khai tongo, ar chwngbo o jaga obono chesta khai tongo. Jotoni ungkulok klaijak elakano, jotoni ungkulok klaijak bektino chwng saka tihai twi phainai, jotono develop khlainai, eklogi himlainani obono chesta khaino chwng Takarjala Bidhan Sabha tabuk aste aste agulai tongo. Tei khe chwng norok to sakno na Tipra Motha no khaio abo hai. Actually, chini bwkhak twi hwnkhe ekdom clear no. Tipra Motha khoroknwi case rijak kha, 10 tarikh ni je gothona horo je chini flag festoon banner sokchamani obono twinai. Obono twinai borok kaisa bike rally khailaikha. O bike rally khaimani bisingo borok rally ni swkango borok statement rwlaikha, statement ni bisingo borokni YTF ni je phan phunugwi nai. Borok kaisa bike rally hinwi nai chwng jotono saimano, borok nijini khukbo borok kengjak bike rally ni swkangno. Hwnkhe abo borokni kok baino borok sijagwi tongkha, mane borokno khaio obo, je 13 tarikh je gothona abo, abo borokno khai phiro, abo borokni kok baino clear wngwi tongo. Othocho miyani je kokthaio hwnkha hwnkhe chini yang ni Jiten Babu, YTF bongni district ni somodota president wngkhana, bo saphimani hwnkha hwnkhe jemon a jaga o Tipra Mothani kunu yak kwrwi hinwi sao. Kintu chini bwkhak twi hwnkha hwnkhe suja suji abo bo da bo ya sabni dol ni borok chwng abo tabuk clear chwng sanani bwkhak hwnkha hwnkhe abo chwng thangya. Haiphano jehetu borokni statement ni bisingo borok waisa hwnkhe phan phunugo hwno, waisa hwnkha hwnkhe chwngya hwnwi gosio, abo nichoi chwng thana o FIR khaikha, dui bar chwng FIR khaikha, thana o FIR khaimani bisingtwi police investigation khaimani bisingtwi abo manjaknai sabo khai sabo khaiya, borok investigation khai tongo. O je party office tabuk a dino swbainani 13 tarikh, aboni twi hwnkhe case. Aboni twi chwng case khaikha, case khaimani khorokthani bumungwi chwng case khaiphikha, je netritwo rokni bisingtwi khlainai je bike rally a dino khaijago, chwng borokni mungwino khaikha, sabo particular sabo party office swbai phaikha, chwng abo o jaga o nukya ba je netritwo rwinai bike rally khaikha, a netritwo rokni bumungwino chwng a case no ma khaiphikha. Norok je tabuk swbaijak case, aboni tabuk nong naharmung. Chini naharmung khe obono, je dusi manjaknai, borokno taratari arrest khlainai. Kom se kom, mane, Khumulwng elaka o chwng santi system rwgwi nai tabuk sak jora chini bibhinno political agenda no twinai chwng tabuk development no naisigwi nai chwng tabuk bwswng agwi tongmani jora o bibhinno clash je choli tongmani obono domon khainani bagwi nai ar sothik uchit sikha manani ba rwnani bagwi nai ang police prosason tei chini judge sahib rokno bo chwng koi hor ta. Norok to NDA sorkar hinwi tongo, triple engine sorkar. Hwnkhe aswk din norok je triple engine sorkar, norok ta tinta dol miliwi je kaisa norok ongkha o tongo, tonglaimani hwnkhe norok ki puito thanglaiya da? Nai IPFT bai waisa norokno nukha agi BJP ka wngkha mani alliance o tongwi bo bono bo sok chalaimani, bono bo tok salaimani, walai sulaimani. Tamo haino hai Tipra Motha bai norokno alliance o phaimani ulo same no nuksaoka. Hingke omo thinang bosok jotoi thang soino norok je tabuk je choli tongmani. Actually, chini bishes khainai ADC area ni bisingo je Takarjala je Bidhan Sabha, obo wngkha je Khumulwng je chini main building, o main building ni kasakasi je chini Takarjala Bidhan Sabha, chwng jotono sai mano. Chwng thangnai puila 5 bosor chwng sothik bhabe no solinani bagwi chesta khaikha, kintu IPFT rok bai chwng kisisa bul bujabuji wngmani karone borok kintu seat kamanwi thangkha. Oboni pore o haino hai 2023 o chwng BJP IPFT sorkar phaiphika. O phaimani bisingo 2024 ni parliamentary election ni swkang chini Mothani Supremo, chini Pradyot Kishore Manikya chini Bubagraji, bini netritwo o Tipra Motha rok jotono swbai sukrubui nai BJP o vote rwrwkha. Purbo Tripura Lok Sabha asono hwnkha hwnkhe chini Bubagrani chini BB, chwng jotono sinio, bono BJP ni symbol bai vote, mane ticket rwinai chwng bono vote bacharwi pass khai rwkha. Jotono hamjaklai bono vote rwinai kwbang songkhok bai vote pass khai rwkha. Chini Poschim Tripura Lok Sabha asono hwnkha hwnkhe chini kwcham CM, borom gwnang Biplab Kumar Deb jino chini o jaga o ticket rwinai. Kok tong khe sir. IPFT rok norok bai kisa kwthar lai, last policy khamani norok bai kisa phaiphika gwdal kha hinwi sao. Hwnkhe kok o jaga no achaio sir. Tabuk je norok je ruling party, je kono ancholik party bai omohai sob somoi no kesa kereng wnglai. Aswk na sir tongo de, ruling party ni da chapmani kono jaga o kami tong kisa swk, sokor diya tong, bahai manjak maya wng. Actually, o jaga o chini BJP ni bwkhak tei hwnkhe to chwng ekdom mane clear no sai mano chini bwkhak tei kunu abo hai mane bedabedi ba chwng kheklaimani kunu kwrwi. Tangkha ba chini adorsho bai je chini je chwng bai je ancholik mane alliance o phainai rok, bongni je naharmung tei bongni chintadhara, bongni adorsho kisisa phelai mano, a phelaimani karone borok hoito ADC area no sompurno bhabe chini hwnwi uansugwi naharkha na, aboni karone chwngno onekta somoyo, onekta jorao mane bibhinno unnayonmulok samung khaitwi rogo chwngno bibhinno bhabe bada bigno khaikha. Abo hai wngwi naino borok last of the jephuru ADC election wngo 2021 o, aphuru wngkha borok uchit sikha manwi thangkha. O jaga o chwng tabuk jodi sanani thangkha hwnkhe chwng bishes khainai Tripura o tabuk tinta political party milwi nai tabuk sorkar tongo Tripura rajyo o. O jaga o jodi sanani thangkha hwnkhe 2018 ni simi to BJP IPFT tongwi tongo, 2023 o bahai nai chwng borok bai alliance no tongo, kintu 2024 ni theke hwnkha hwnkhe chwng prai motamuti Tipra Motha bo chini BJP bai gwdalwi thangkha. Hwnkhe o gwdalwi thangkha hwnmani o jaga o ang je buchimani hwnkha hwnkhe ani bisingtwi jodi ang clear bhabe sanani thangkha hwnkhe ang obono buchio. IPFT BJP hwnkha hwnkhe 2018 ni simi alliance o tongo, kintu Tipra Motha hwnkha hwnkhe ani hisab twi hwnkha hwnkhe Tipra Motha kwrwi kha, BJP se wngjakma kwlai kha ang borokno. Tamoni bagwi hwnmani 2024 ni je parliamentary election o dunota seat no kuno Tipra Motha ni wngwi kuno symbol kwrwi, kuno kisu kwrwi, Bubagra ni netritwo o jotono hamjaknai Tipra Motha ni joto warrior, joto netritwo rok bo BJP o no vote rwkha dunota seat no. Paithakni swngmung tongnai sir, tabuk norokni je o kesa kereng, bumtwi hai khe norok kaham khlai tonglainai ba poristiti bwswk bwtwi norok nahalaijak je omo kaham khe tonglainani bagwi. Chini bwkhak twi chwng kemno kuno ereng ereng chwng kemno yasi surnani bwkhak bo thangya. Chwng o je chini flag, festoon, banner je nosto khainai party bai je swbainai, oborokno mane romwi nai, arrest khlainai, sothik uchit borokno mane sasti rwnani wngthung. Chwng chini Sir, je festoon banner swbainai bo ki Tipra Mothani netritwo hino norok thik thik sai mansuk na bo, otherwise tei kubuni phano, sadharon borok phano wngwi man bwla. Amtwi mane mental amtwi rok phano. Chwng apatoto case rwkha, soi jona ni mungwi case rwkha, duita case o soi jona ni mung chwng ah jaga ullekh khaijak. Borokno nungwi swngkha hwnkhe no sai manai, sabo khaikha, sabo khaiya. Ar particular chwng mokol bai thang, mane ekdom eye witness soho khlainai. Puilani case wngkha hwnkhe to tin jona ni bumung ah jaga chini eye witness bo tongo, chwng ah jaga chini saki taki tongo, abo to wngwi thangkha nangkha. Tabuk o je party office je swbai lai phimani 13 tarik je program o, abo wngkha hwnkhe chwng apatoto je netritwo no, je netritwo rwnai bini bisingtwi khlainai bai rally khaijak, rally khaimani bisingtwi khlainai party office swbaijak, aboni karone chwng bongni netritwo rokno apatoto yesi ma sungkha. Hambai. Hambai, phung kaham. Tini chwng joto news channel tei social media jara salok tongnai, norok jotono nongkhorwi nai. Chini Khumulwng je area o bishes khainai Khumulwng area ni chini Takarjala je Bidhan Sabha ni bisingo kwlainai ba kwlaijak o jaga hwnkhe to obono chini Takarjala mondol ni je main party office, chwng o jaga udbodhon khailaimani chwng jotono sio. O party office no twilainai bibhinno bhabe, mane political clash no hwnwi mano ba chwngno kok suruinai, mane dol kaisa ni bisingo mane phekra phekri wnglainai, flag, banner, poster obo hai rok sokchao hwnwi je chwngno bishes khainai chini dol kaisa no borok mane silwi tongmani obo hai rok chwng saimanwi tongo. Actually, chwng puilani simi jodi sanani thangkha hwnkhe, chini je naharmung, chini Bharatiya Janata Party ni je naharmung, chini Bharatiya Janata Party ni je chintadhara, obo wngkha ekdom clear. Chwng somajni tong kosong tongnairokno, somajni jara mane ekdom susikkito nagorik rokno chwng kunu somoyo phano bibranto khainani tei clash khainani chini abo uddesho ya. Chwng o jagao Hohom Dodonni bisingtwi khlainai 10 tarigo chini party office no udbodhon khaimani bisingtwi khlainai chwng ekdom srai srai khe bo kunu osubida kwrwi ekdom thik thak kheno tongwi tonglaimani. Phiyaba o 10 tarikni horono 11ta, 11:30ta ni bisingo chini omo party office ni bwskangni je chini banner, festoon, jemon flex rok tongmani, chini party ni je flag tongmani obo hai rokno chini CM ni banner tongmani, chini o jagao bibhinno netritwo rokni banner rok tongmani obo hai rokno thumui rogwi soknani bagwi chesta khaikha 10 tarikni horono. Abono twini chwng khoroktamni bumungwi nai je sondeho wngwi tongmani, mane je je borok khaijak wngwi tongmani, ar oboni sai age bo humki domki sokpai tongo chini netritwo rokni bisingo ba chini karjokorta ni bisingo, obo hai netritwo rokno chwng sinito khlainai khoroktamni bumungwi chwng Radhapur PS o chwng FIR khlaikha. O FIR khaimano twinai borok 13 tarigo Tipra Mothani bwkhaktwi khlainai borom gwnang Takarjala Bidhan Sabhani MLA Biswajit Koloi, Pekuarjala Joymangolnagarni borom gwnang MDC Ganesh Debbarma, borom gwnang jwk chini Mandai Bidhan Sabha Kendroni MLA jwk Swapna Debbarma, borokni netritwo kaisa bike rally khaijakha. O bike rally bo hai issue hwnwi chwng sai mankha, borokni je issue tongmani obo wngkha kunu issue kwrwi, sudu o je case rwjakmani obono twinai borok kaisa phan phunugwi nai kaisa rally hwnwi chwng jotono sai mankha. Phiyaba phan phunugwi rally hwnmani bisingo bo chwng obono sai mankha je o dino chini Tripura ni board exam rok choli tongmani a jorao borok bike rally no borok khaikha. Kintu bike rally khaimani bisingtwi khlainai chwng sai mano, bike rally khaiphuru borok lai thang phano borokni netritwo rokno ungkologo haino hai tebesa chini road ni ayang naro wngkha Mandai mondol ni chini party office, ar road ni yang naro wngkha obo wngkha chini Takarjala mondol ba Takarjala Bidhan Sabha ni chini party office. O party office rokno borok swbai sukrubuni ekdom mane sap sutra khlai rwkha. Chini mo party office obo je main party office obo wngkha to building wngmani karone borok omno chesta khaikha, soknani chesta khaikha, borok kunu nosto khai manliya. Chwng tabuk o jaga achuklai tong mankho. Hwnkhe o jaga o ang sanani thangmani khe obo se chini bisas khainai tabuk ADC o jara government chalogwi tongo. ADC o government chalok tongmani bisingo jemon chini je VC area, o VC rok to bebakno ADC ni under o phaio. O ADC ni bibhinno unnayonmulok samung, bibhinno development samung, abo wngkha kasujakma hai wngwi tongkha. Abo hai rokno kebo khel khainai kwrwi. Chini je chintadhara, chini je chwng muchungmani, VC level tai somajni jotoni slai uklok klaijak bekti, jotoni slai uklok klaijak elakarokno chwng mane soman baksa khe himlainani, soman baksa khe sajogwi agoinai chwng je jaga somotol area o chini develop wngo, thik abo haino protekta kuna je area o develop wngya chwng abo hai area rokno chwng develop khainani chwng chinta bhabna twinai samung khai tongmani. Kintu tabuk VC level rogo wngkha hwnkhe bisas khainai chwng abo para level rogo wngkha hwnkhe chwng ground level wngkha chwng sai mano, Lal Motha hwnwi hwnlaio, VC level o borok capture khai tongmani karone chini sorkarno tabuk bodnam khaina nai tongmani obo hai ang klaijak tong sio. Development ni je samung, bisas khainai ADC village ni je bisingni je samung, bisas khainai VC ni je proposal bai DC ni je chinta